baca Quran. Haka benar. Dan hendaklah duduknya itu seperti duduk di hadapan gurunya. Iban duduk ika gurau. Akhirnya bersila. Kon. Yang betul duduk je munyo nyan age duduk tahiyat awal je. Munyo orang yang sebetul je duduk di ke gurau, cok ilmu ijazah menan, duduk je menau. Duduk tahiyat awal. Atau duduk tahiyat akhir. Munyonyo duduk tawarruk ke duduk bersila nyangkon. Peken duduk tawarruk, nyo tawarruk lagi duduk tahiyat akhir kan. Tahiyat munyo tahiyat awal iftirash kun. Nyo duduk iftirash, munyo lagi nyo duduk tawarruk. Nah, jadi nyo duduk dalam keadaan dalam sembahyang. Empat naga pegah tu. Apa benar? Dan hendaklah duduknya itu seperti duduk di hadapan gurunya dan jangan ia bersela. Kah? Duduk bersela kah mana? Jadi nyo lagi nyo bersela lagi. Nyan hana kurang adab. Duduk bersela. Dan jangan ia duduk bersandar. Baik cik duduk kira tadi baca Quran. Dan jangan seperti kelakuan orang yang takabur. Iban duduk orang takabur. Pedang tuut. Teng baca Quran, orang tuut tidongnya. Atau gesut baca. Tinggal baca kutang. Menggesawak tu baca no. Jadi hana sok baca. Nyan pih masuk model orang takabur kan, rumbung. Jadi baik menan cara li katanya. Dan siokianya duduknya itu duduk di dalam sembahyang. Yang lebih get model duduk dalam angka mana duduk tahiyat awal atau duduk tahiyat akhir. Tapi bakatnya sang jarang tak orang lebih-lebih belum puasa duduk dadaruk. Rata-rata duduk laginya. Duduk bersila. Ya, tapi munyo bak getanyo nyan ka secara umum ka memenuhi standar sopan tu nah. Secara umum kau menan bak getanyo. Kau jarang tak orang yang geduk baca Quran tu dah daruh iro banti malam geduk age yo. Nyan kuat, berat tak kuat. Bak hanya biasa. Jadi ka biasa nyo ka biasa hana kuat cik le. Jadi menan yang pun yang kehjit le tanyo ang tatakalon orang-orang yang ikut musabaqah tilawatil Quran dalam MTQ kibang geduk. Kan duk je mana? Tanya. Geduk mana ataupun lagi dalam Al-Quran. Lagi duduk dalam temayang mana? Hana kan mesti geduk. Jarang. 10 minit lagi ana. Lebih banyak kat payah pedong tu ta. Jadi memang ikut kalau mencekot kelebihan baca Al-Quran sehingga gepegah ikut barang tiga so yang ikut bahawa amalan yang lebih afdal, yang lebih get daripada baca Quran berarti ikut bahawa kalamullahnya sabuh ibadah tu yang lebih daripada baca kalamullah yang lebih mulia lom. Menan. Bermula yang terlebih afdal kelakuannya itu dibacanya akan Quran itu di dalam sembahyang pada hal berdiri. Yang lebih get munyo baca Quran dalam sembahyang dalam wate tengah dong. Kan menang atau baca Al-Fatihah kena baca surat. Baca ayat.
Ya, nyan pajanan. Pada tengah dalam keadaan dong. Jadi baca Qur'annya surat Al-Fatihah dalam keadaan dong. Nyan yang lebih gek dalam sembahyang. Dan di dalam masjid itu, yaitulah setengah daripada amal yang terlebih afdal. Jadi, munyo oleh kita nyota baca Quran di dalam sembahyang, munyojid dalam keadaan dong. Dan di dalam masjid itu, menancit dalam masjid. Jadi, na riwayat gepegah, Imam Ahmad bin Hanbal, nyan hanagiih malam mengu. Gitu sembahyang subuh dengan ia sembahyang isya. Selama paduk trek, 40 tun. Paduk trek, 40 tun. Lih ke sembahyang isya, ke sembahyang sunat, di tiap malam. Paling kurang, 200 rakaat. Padum? 200. Nah, tanya, 13 rakaat, ka boleh bahu. Jadi, yang baru 13 rakaat, yang belum Ramadan pilih. Jadi, goknyan tiap malam, kecuali waktu goknyan dalam keadaan sakit, dicambuk karena fitnah Quran makhluk. Jadi sehingga goknyan dicambuk dan bak watian turun 150 rakaat tiap malam. Dalam keadaan sakit. Alih ke teman yang sunat nampak ke pegat? Yang ke teman yang sunat gedong ke baca Quran teradong, baik tengut. Di antara salah satu hikmah ji baik tengut, han tengut tanya teradong, kiban tengut teradong. Pu tanya, pu aki je. Mungkin ngelan tarik tira menyebut ni aki. Hanya dua ni, kiban hana dalam tadi dalam tiga tu. Ya, jadi yang kemudian amalan ulama-ulama yang pok ilmu. Jadi munyo ta banding age modern lagi urungnyan mendum 4 kita nyu. 4 idong kita nyu. Nah pegah lom baik tetok ulama. Puci tetok lom, tetok goknyan. Jadi nyan ge pegah baca Quran dalam keadaan dong di dalam sembahyang dan di dalam masjid, yaitulah setengah daripada amal yang terlebih afdal. Yang di antara amai hamba yang paling baik. Tetapi jikalau dibacanya akan Quran itu dengan tiada mengambil air sembahyang atau dibacanya dengan berbaring, niscaya hasil pula pahalanya itu. Hana Quran terah geo. Gebaca tapi hana getung sembahyang. Nam tumeng pahala. Tumeng cip. Atau hana gebaca teradong, tiraih gebaca Quran. Tumeng pahala? Hati cip. Asal pahala sunat kamu tumeng. Kira goknya nurung yang baca Quran. Kamu tumeng pahala. Hanya pulang. Tetapi kurang pahalanya itu. Saban lagi tanyo mampu tak sembahyang sunat tiradong. Tapi lagi tanyo tak pilih tiradu. Mampu lagi tanyo tak sembahyang sunat tiradong. Tapi tak pilih tiradu. Nah, mentemung pahala, mentemung. Padu mentemung di tengah pahala dong nya tiradu. Nya di tengah pahala tiradu. Mentemung cik pahala je di tengah. Nya menan cik lagi nyo yang lebih gen dong. Mai tanyo hana ada pupuk dong, tak lon tu. Mentemung cik pahala. Tapi kurang. Tetapi kurang pahalanya itu daripada pahala yang terdahulu itu. Kurang limbak pahala orang yang baca tiradong dan sembahyang atau dalam masjid tiradong benar. Firman Allah Ta'ala, allazina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim.
Artinya mereka itu yang menyebut akan Allah Ta'ala pada hal berdiri dan pada hal duduk dan pada hal berbaring di atas lambung mereka itu. Maka bahwasanya dipuji oleh Allah Ta'ala atas kalian mereka itu. Toh dali mentemung. Karena gepegah dalam Al-Quran, allazina yadhkurunallaha qiyamau wa qu'udaw ala junubihim. Urung-urung yang mengingat Allah dalam keadaan dong, dalam keadaan duduk, dalam keadaan berbaring, nyan mandum gepuja oleh Allah Ta'ala. Makanya itu nyok kepada bahwa nyan awate ta berarti mentemung pahala. Munyo hana mitu buatnya hana get pasti gecela dalam agama. Hana apa kun getam anggebi model lagi nya. Di mereka-mereka yang mengingat Allah qiyaman dalam keadaan berdiri, wa qu'udan dalam keadaan duduk, padahal benar artinya dalam keadaan, wa ala junubihim dan dalam keadaan berbaring. Nyan jecit mandum gepuja oleh Allah Ta'ala orangnya. Maka bahwasanya hukamnya kau tahu. Tetapi mendahulukan ia pada sebutan itu akan mereka itu yang menyebut akan Allah Ta'ala dengan berdiri. Tapi oleh Allah Ta'ala gepuja orang yang pubut, yang mengingat Allah. Artinya baik mengingat Allah dengan bertasbih atau dengan baca Al-Quran, menancit. Ini dalam ayat kan gepegah awai gesebut ile dong, alihnya dua, alihnya Jadi nyan menunjukkan bahwa tak ikut tertib lagi nyan lebih afdal. Jadi tak baca Quran tiradong lebih get. 4 bunuh lebih get baca Quran tiradong dalam sembahyang dan dalam keadaan dalam masjid. Ya lawitnya naci kadang-kadang punya tak baca Quran dalam masjid kadang hitam le pengurus masjid tu. Nyampui orang kan je. Lebih-lebih ke wet tu. Nyampui ke mazhabnya. Ana lupa tanya kata buat kitabnya. Ya. Kemudian orang yang menyebut akan Allah Ta'ala dengan duduk. Kemudian maka orang yang menyebut Allah Ta'ala dengan berbaring. Jadi benar ke pawai sebut orang yang teradong, alihnya duduk, alihnya baru Ka hana ala junubihim atih lung. Ka atih lung kun. Nyo atih atas lambung. Baik ya curup kiban cara dah baca Quran. Memang cik. Betul cik Ana. Ya betul. Ya maknanya ke dalam ayat kana wa ala junubihim. Apa makna wa ala junubihim? Mereka yang membaca Al-Quran di atas dalam keadaan berbaring di atas lambung. Berarti mesamping kon curup. Ya. Jadi menan. Memang betul isinya. Yang kau nyanda nyong karena dia fikir tu karena bak tanya lah makna pada kun kon jiut terlintung, jiut tercurup. Kau menan. Untuk lebih jelas kon boleh tanya yang betul ya. Hukam nu. Dan kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, "Man qara'al Qur'ana wa huwa qa'imun fi sholati kana lahu bi kulli harfin mi'atu hasanatin. Wa man qara'ahu wa huwa jalisun fi sholati falahu bi kulli harfin khamsuna hasanatan.
Wa man qara'ahu fi ghairi salatin wa huwa ala wudu'in fa khamsun wa ishruna hasanatan. Wa man qara'ahu ala ghairi wudu'in fa ashru hasanatin. Artinya barang siapa membaca akan Quran padahal ia berdiri di dalam sembahyang, niscaya adalah baginya dengan tiap-tiap satu huruf itu dibalas 100 kebajikan. Tanya tak buat sembahyang. Sembahyang itu sembahyang sunat atau sembahyang sunat dah lakukan. Contoh je gitu. Sembahyang sunat kan dia pilih, dia tiradong, dia tiradu. Tapi munyo pekun munyo mampu dong. Hana mampu dong, dua. Munyo hana mampu dua baru hanjit le ditanya, hana mampu dong, haju cocoknya hanjitnya. Hanjit langsung turun kedih pada yang paling rendah, yang paling meyu. Ruksah je yang paling akhir dah cok. Lo hai lundong sembahyang tu. Berarti kau jut duk, jut cok ju juga nya hana hati. Jadi maka munyo tekedi kok nyan gecok sembahyang, kok nyan mampu gedong sembahyang sunat. Tapi ge pubut tira duk. Hotel ge baca Quran tu ayat, hotel Fatihah berarti ge baca dalam keadaan duk. Kau menan. Lagi bunuh cik, kok nyan mampu gedong sembahyang tapi dia pilih duk. Padum di tengah pahala. Pahala sembahyang yang kok nyan pubut tiraduk nyan padum di tengah daripada sembahyang tiradung. Menancit bak bacaan Quran yang gebaca kok nyan mampu untuk gedong tapi gebaca duk berarti di tengah dong cik. Karena orang yang mampu gebaca tiradung muno paduk balasan je satu. Kamanan? Barang siapa yang membaca akan Quran padahal ia berdiri di dalam sembahyang, niscaya adalah baginya dengan tiap-tiap satu huruf itu dibalas 100 kebajikan. Tambah huruf. Takun alif lam mim. Padu huruf? Alif lam mim. 100 kebajikan dibalas oleh Allah Taala. Ya, benar. Munyo ta baca tira dua. Dat, Ya. Hafal. Hafal tu. Karena yang geken munyo hafalan ji sebut ji ulang-ulangnya mungkin murajaah. Ulang-ulang dema bahasa hafalannya. Dan hote kun orang yang murajaah hafalannya kau hana perlu kalau ni Quran kecuali karena koknya ka istihdar gitu hadir malam hati koknya. Nyan kadih rumah lo hafal ka kiranya. Nya hanya. Oh, nak zikir je. Nak zikir. Ya, munyo niat zikir, nah ulama yang pegang jid. Munyo niat zikir. Tapi munyo tanya tani, saban lagi misu menu. Ba Quran, tatang Quran, dalam keadaan tanya junub, jid tu hanjir. Haram. Tapi munyo tak di Quran na di dalam tah. Dalam tahnya na buku-buku lain na nya lain. Tetaba sementara lagi tanya tabah berkahnya dengan buku lain inang kana cancel kana popen-popen mandinan. Tabah je kan dengan tujuan Quran, kan tujuan Quran je. Makanya anjir. Tapi munyo tujuan je tani je nyan Quran tanya yang penting bagi tanya. Quran je yang perlu bagi tanya. Ciknya yang takasat pun makanya hanjir walaupun bunona tak kitab atau buku-buku yang lain. Karena memang tujuan je cik takasat Quran yang penting. Tapi munyo takasat jikon ke Quran, maka dia tambah. Yang contoh yang
Yang model-model lagi kan. Dalam Quran, pekun mitul lagi tanya, sembahyang sunat. Sembahyang sunat nyan je mak Quran. Je baca lagi. Bak sembahyang sunat ber, je bak sembahyang wajib. Kadang hana pihireun tu kalau na terbahagian orang tak buat sembahyang tu apa? Sembahyang tarawih tu, main tarawih. Mak kontrip kan. Lalu murung hana agak baca tanya dari agak ayat-ayat tarawih yang tanya biasa baca yang penuh kan. Biasa aja sama. Gop kadang semalam 7 baca. Benar. Buka aja. Kalau aja, je. Yang penting hana dapat buat hai-hai yang pu baca sembahyang. Macam menang. Je. Dan tak baca, nyokuh contoh je. Tak baca Quran dalam sembahyang dalam keadaan dom, gebalah li Allah bak titik tambah huruf teretuk. Teretuk. Anyan wa man qara'ahu hukamnu. Dan barang siapa membaca akan dia padahal ia duduk di dalam sembahyang, maka adalah baginya dengan tiap-tiap satu huruf itu dibalas dengan 50 kebajikan. Nanti tengah dong. Kemudian, di tengah dong. Dan barang siapa membaca akan dia di dalam ketika yang lain daripada sembahyang, kon lama tiap sembahyang dah baca. Di luar sembahyang. Daripada hal, padahal ada baginya air sembahyang, maka yaitu dibalas dengan 25 kebajikan. Nah, itu sembahyang, dah baca Quran di luar sembahyang. Dalam keadaan apa? Tiradong pekon. Barang siapa membaca akan dia di dalam ketika yang lain daripada sembahyang, di luar sembahyang. Padahal ada baginya air sembahyang dalam keadaan suci. Nah, itu sembahyang. Maka padu ngebalah 25. Ticu dari keadaan baca Quran tiradong lah sembahyang. Berpelimong. Ajib cip. Baik dah kiranya, tambah huruf 25. Malam tambah ayatnya berdua hurufnya. Dalam menyebab tasdid kedua apa huruf ini? Qul a'udzu birabbin nas. Ini kan syadu ini. Inan ka inan. Rob inan pi kam tasdid cip kedua apa huruf. Maka dan barang siapa membaca akan dia dengan tiada air sembahyang, maka dibalas dengan 10 kebajikan. Ini munyo di luar sembahyang. Luar sembahyang dah baca Al-Quran hana tu sembahyang. Hana ia sembahyang. Maka gebalah 10. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, wa tafsilu fi miqdaril qiraati annahu in kana minal 'abidina salikina bi tariqil 'amali fala yanbaghi ay yanqusa an khatmataini fil usbu'i wa in kana minas salikina bi a'madil qalbi wa durubil fikri au minal mustaghilina bi nasril ilmi fala ba'sa ay yaqtasira fil usbu'i ala marratin wa in kana nafizal fikri fi ma'anil qur'ani faqad yaktafi fi syahri bi marratin likasrati hajatihi ila kasrati tardidi wa ta'ammuli. Artinya bermula perceraian. Makna perceraiannya itu makna aja rincian. Oke,
Artinya bermula rincian pada kadar membaca Quran itu bahwasanya jika ada ia daripada orang yang abidin, orang yang galak ibadah, igoknya hana le gak rekat, galak igoknya ngepubut ibadah karo. Pu ibadah sembahyang sunat karo igoknya, alihnya gepele zikir lelom, alih bodoh tuduh mak sembahyang, geme zikir, alih geme zikir, getasbih, baca wirid, menan-menan laju. Ni tat wate untuk gak amse gak rekat karena agaknya itu lagi orang yang ka pensiun dan segala macam. Jika fokus saja untuk gecok wate untuk pula ibadah. Maka munyo orang yang moden le ibadah lagi yang ka lebih le untuk wate untuk ibadah. Yang panai kadar yang dianjurkan untuk orangnya baca Quran, panai du. Ya, maka munyo igoknya termasuk orang abidin, salikin, no? Abidin yang menjalani dengan jalan amal, yakni jalan membanyakkan ibadat yang zahir, maka seyogyanya bahwa jangan mengurangkan ia daripada 2 kali khatam di dalam 7 hari. Menyogo nyan memang ka khusus doa untuk pula ibadah, berarti menyojud igoknya 3 minggu 2 go khatam yang menunjuk. Karena igoknya hana kerja, hana le buat lain. Baca Quran lebih get kan. Baca Quran yang berzikir ilmu yang sembahyang le sunat, puasa sunat gero nya, buat sunat ibadah-ibadah sunat gero. Yang kena abidin. Abid. Abid jamak jih abidin. Ya, Quran tanya kiban tu. Dan jika ada ia daripada orang yang salikin, yang menjalani dengan segala amal yang di dalam hati. Goknyan orang ibadah, tapi kon ibadah lahir. Kon kesembahyang sunat. Tapi orang yang le tasbih, zikir dengan hati. Lam hati goknyan, la ilaha illallah. Nyan tapi kepala atau subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Takalan goknyan gemekat. Tapi tengah geduknya goknyan menzikir goknyan latih karo. Yang menyo lagi nyan pakiban. Panai kada sunat gak anjurkan baca Quran bagi orangnya. Hokabno. Salikin yang menjalani dengan segala amal yang di dalam hati dan dengan segala bahagi daripada fikir itu daripada fikir atau ada ia orang yang mashghul, sibuk dengan mengajar ilmu yang memberi manfaat, maka tiada mengapa bahwa ia menyimpan maksudnya. Karena yaktasir di dalam bahasa Arab. Ino salah buuhnya. Ya yang betul nun dia tu. Titik apa? Menyimpan artinya membatasi di dalam 7 hari itu atas sekali khatam. Di menyurung memang yang tiuro goknya ibadah kon ibadah lahir, kon gepula sembahyang sunat, kon gepula puasa sunat. Tapi igoknya gepula zikir hati, zikir qalbi. Le ge meratib gero lah hati, le ge mezikir, le ge macam-macam lah dekat. Yang menyo lagi nyan orang yang gabuk gero goknya ngon zikir-zikir hati, ngon ibadah-ibadah hati, maka yang lebih get goknya 3 minggu 3 khatam. Ya, anjurkan bagi orangnya. Keto orang yang temubut atau orang yang igopnya gaduh gak mufhum makna-makna Quran gero ge. Ate ge baca ge untuk ge mufhum makna-makna Quran gero nya. Atau orang yang temubut age beno. Makanya bagi orangnya nyojit 3 minggu 3 khatam. Nyo orang yang khusus ibadah beno 3 minggu 2 khatam. Dan jika ada ia orang yang luas pikiran itu pada mafhum di dalam makna Quran,
Nyo menyuruh modern orang-orang yang ahli tafsir, ahli tafsir yang goknyan buat gungki makna Quran dum. Rahasia-rahasia makna dalam Al-Quran. Ayat-ayatnya geploh sabo-sabo. Munyo model lagi nya ni goknyan pakiban. Maka sungguhnya memada ia di dalam sebulan itu sekali khatam. Nyanto orang yang ahli fikir, orang yang mufhum bahasa Arab yang gitu nyo pakon dalam Al-Quran lagi pedua kalimatnya hanya nikah je kalimat pulan lo nyo apa rahsia je kayak gitu menan. Maka geploh gebahasnya gak minta makna-makna yang tersong nyo lagi nyan goknyan jiet sibulan 3 khatam kamada goknyan. Bahkan jiet sibulan 3 khatam karena hajat ia kepada membanyakkan mengulang-ulangi dan memeriksa dan membicarakan makna Quran. Karena goknyan boleh menghajat ke yang lebih lok untuk geploh gungki makna-makna Al-Quran yang tergandung dalam ayat-ayat yang itu. Jadi mada dengan sibulan 3 khatam. Matanya horok. Nah lo. Tahun 3 minggu 7 go khatam. Dan adalah Nabi SAW menyuruh akan Sayyidina Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu bahwa ia membaca Quran di dalam 7 hari 1 khatam. Rasulullah memerintah Abdullah ibnu Umar. So Abdullah yaitu anak Sayyidina Umar. Anak Sayyidina Umar. Abdullah. Nyan li Rasulullah keperintah goknyan gata 3 minggu 3 berkhatam Quran perintahnya. Dan demikianlah beberapa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa ia membaca Quran di dalam tiap-tiap 1 Jumat sekali khatam. Jadi Sayyidina Abdullah bin Umar mentong. Nah, paduk-paduk lo sahabat yang lain yang diperintah oleh Nabi untuk berkhatam Quran 3 minggu 3 khatam. Seperti Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu dan Sayyidina Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu dan Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dan Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Ubay bin Ka'ab Ubay bin Ka'ab salah tira sahabat yang gopnyan geperintah oleh Nabi untuk tulis Quran. Untuk tulis Al-Quran. Usaha mendum tulis. Termasuk panitia perkenan. Panitia pelaksana pengumpulan Al-Quran untuk usaha untuk tulis dalam tabah mushaf. Betul. Yang urusan koknya ketua koknya. Dan orang yang lagak tak tu dalam baca Al-Quran. Maka karena bak mate hadis Sayyidina Umar masa Sayyidina Umar orang semayang tarawihnya yang semayang kedoro yang 2 ro ngentiro imum yang bak tago aje lero ngentiro imum hingga ge petaho tu le Sayyidina Umar keun nyo hanjek meno mesti perut tat yang tiroro yang tiro ngon 2 yang le ngentiro imum sehingga ge pegah le Sayyidina Umar tahu mendum buat tiro imum Ubay bin Ka'ab nyusu. Imam Ubay bin Ka'ab. Sehingga dia pegah le Sayyidina Umar nyo ke sigat-gat bid'ah. Wajib apa? Awal pada masa Rasulullah yang boleh pegah bahawa sembahyang tarawihnya hana kejadian si bulan puno sembahyang mu'imum dengan Rasulullah hana
Hana pih mutabah dalil iaitu nyok kepada bahwa sembahyang tarawihnya 30 ji di bulan penuh kan. Hana. Padu le malam saja yang dalam hadis. Rasulullah kata biar malam kepun, malam kedua tambah ramai alam, orang yang ikut yang tetap, malam yang kele lebih ramai alam, malam yang keempat Rasulullah hana kata biar li. Mote orang kam dong-dong lagi, ye hana li ko Rasulullah. Hana kata biar. Ban cara aku sembahyang jumanan kororo. Anyan malam keempat atau malam leh keempat di malam tengah je kata biar Rasulullah. Tanya pakon anan tebik ya Rasul. Lun takut wajib di Allah Taala karena mutai-tai cat. Titik malam. Lun takut wajib dan berat atas kata umat lun. Jadi sehingga hana kepubut mutai-tai. Tapi malam keput Rasulullah hana ketebik le. Nyosang kira ketebik ju. Ya deh wajib. Nyan sang menyo tegedi beda lah pendapat. Nai begah 8, nai begah 20. Sang kami orang dukung 8 je menyo wajib. Nyo wajib. Walaupun ku begah hande. Nyo bulan Ramadan, bulan rahmat, bulan gelimpah pahala. Jih munyo pahala sunat je ke pahala wajib. Pahala wajib gelipat ganda lom. Katanya dalam 28. 8. Begah malam gelipat ganda pahala dari bubut. Gecok yang paling ni. Ya, benar. Kah hoka menolong? Sayyidina Utsman, no? Ya, kah nama oleh hoka. Baik ha. Oh, dan adalahnya Sayyidina Utsman. Dan adalah Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu memulai ia pada malam Jumat dengan surat Al-Baqarah hingga Yusuf. Oke, betul. Oh, hingga kepada surat Maidah. Jadi gemulai gecok tadaruh koknya. Nah, tadaruh tiro koknya. Titik malam 3 minggu 3 khatam. Kan mana? Mulai pajan pun gecok malam Jumat. Kon malam Jumat malam yang terlebih. Malam berkat. Hai pangulai ro dalam 3 minggu kan Jumat. Maka gecok malam Jumat sebagai tafaul kepada malam yang lebih hikit. Jadi gemulai dari malam Jumat dengan surat Al-Baqarah sampai tu kepada surat Maidah. Nya malam Jumat ihna. Dan pada malam Sabtu dengan surat An'am hingga kepada surat Hud. Dan pada malam Ahad dengan surat Yusuf hingga kepada surat Maryam. Nanti kalau ngoro dalam Quran. Panaeh kok yang baca di malam-malam. Dan pada malam Isnin dengan surat Taha hingga kepada Tasin Mim. Itu Al-Qasas. Kisah Nabi Musa. Ya, benar. Nabi Musa, kisah Musa dan Fir'aun. Dan pada malam Selasa dengan surat Al-Ankabut hingga kepada surat Shad. Sampai surat Shad. Dan pada malam malam Rabu, surat Tanzil hingga kepada surat Ar-Rahman. Itu surat Tanzil. As-Sajadah. Surat As-Sajadah. Dan mengkhatamkan ia akan bacaannya itu pada malam Khamis. Jadi, tamang malam Jumat mulai mulang agetot.
Ya, nya menan ka gepulazim do igotnya. Tu baik tanya lom. Nyan gepulazim do lagi kan tengku natong gepuput Nabi. Natong geyu oleh Nabi. Oh hana berarti bid'ah. Nyan bak patai bid'ahnya ina hana bak ujungnya ya hana mengatagai. Pajam pun bid'ah. Berarti titik yang bid'ah sesat. Titik yang sesat tamang neraka. Nah mau orang baca Quran 3 minggu berkhatam. Ka tamang neraka. Oh, Sayyidina Utsman loh. Mak kompah lagi ya. Munyo moden lagi nyan. Ya, sebahagian urang na yang pegah munyo amalan nyan hantom gu peget le Nabi, hantom gu contoh le Nabi, hantom gu yu le Nabi. Maka hanya pubut. Nyan buat bid'ah. So yang buat bid'ah sesat. Yang sesat kullu bid'ah dhalalah sesat. Wa kullu dhalalatin finnar. Tamang neraka. Berarti tak amin sahabat yang tamang. Tamang neraka kota kaedah yang kepegek ligoknya. Pun tamang to, ada pegek kaedah ligoknya. Sayyidina Utsman ngejulok neraka ligoknya pun. Makon ka hayu dah koknya. Kajit lah nyan tak kira jurung yang makasaro panitia ro kiamat. Piah naruh tu betul je. Tamang gop macam gek kaedah kero ge culok oleh sahabat-sahabat Nabi dalam neraka. Haka benar dan haka benar. Dan setengah daripada adab membaca Quran itu bahwa hendaklah ia dengan tartil, yakni yaitu bacaannya pada tiap-tiap satu huruf Quran itu. Okah mana? Oh ya. Yakni nyata bacaannya, jelas, terang. Hana mukabom, hana nyambek tu. Lem dah depu ke baca ikutnya. Nya hana yana baca Fatihah mana encik kedai mu. Apa dengar kebaca? Hana je lah. Jadi, makna nyata terang lagi yo. Panjang je lah. Makharijul huruf je lah. Kemudian, part piuh, part mulai je lah. Nya hukum-hukum tajwidnya berjelah. Jadi, baik moden hana je lah. Cit, ngom-ngom atau lagi orang meraja. Hana je lah panjang tu. Allahu la ilaha illallah wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Yang paja nampak hidup yang panjang ini. Orang meraja. Terduduk kapuh. Ya, benar. Jadi hanjit. Yang lebih get bacaan Al-Quran jih menyojit secara tartil. Tartilnya pi itamong dalam hana bagahtat dan hana melektat. Jelas ada dengar. Makharijul huruf je jelas. Hukum-hukum kalimatnya jelas mendum. Pat ge piuh intang toh, je piuh intang toh. Mulai cok dema. Nyan jelas je. Jadi hana bagahtat dan hana melektat. Apa benar? Nyata bacaannya pada tiap-tiap satu huruf Quran itu. Walizalika na'atat Ummu Salamata radhiyallahu anha qira'ata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Menyata buah arti benar. Karena nyan ke Ummu Salamah, Salah filo ko Ummu Rasulullah. Igo nyan getutup pakiban bacaan Rasulullah. Na'atasan artinya getutup. Pakiban yang gepubut li Rasul menan gebaca. Getutup bacaan Rasulullah. Fa iza hiya
fa iza hiya tan'atu qira'atahu mufassaratan harfan harfa. Artinya dari karena yang demikian itu mensifatkan oleh Ummu Salamah radhiyallahu anha akan bacaan Rasulullah SAW, maka tiba-tiba ia mensifatkan akan bacaan yang nyata pada satu-satu hurufnya itu. Jadi ahwate ale Sayyidina apakan Ummul Mukminin Ummu Salamah ote goknya itanyong pakiban cara bacaan Rasulullah, maka goknya gepegah gepesifat sifatkan artinya gepejela gepetang lagi cara Rasulullah baca Quran di gebuh lemah mana. Termasuk sabah huruf, hak huruf, hak kalimatnya mendung benar. Lagi yang kata mono di dalam ilmu tajwid. Ya benar. Dan jino lagi tanyo yang jit ke masalah lawitnyo kon baca mentong. Age lagi tanyo ka mulai kurang adab. Bak rumah-rumah yang ka mulai kurang adab ngon Al-Quran. Kiban kurang adab? Dia tuh Quran kente. Dia tuh Quran buku bahasa Inggris. Ku matematik. Quran muyub datat. Dia tuh Quran dumpa nainan. Tok nama bukai kudu ada Quran. Nya hana adab. Jadi Qurannya dia tuh datat. Lam rak buku dan segala macam Quran paling atu. Alih dia meyuk Quran apa? Munyo kitab tafsir. Alihnya apa? Kitab hadis. Alihnya apa? Kitab akidah. Yang kitab fiqh. Ya mana naju. Baru meyuk-meyuknya naju. Yang terserah tu pun nahu, saraf, pun ilmu balaghah, tu nyala ilmu. Tapi munyo yang paling atu tetap Quran. Hanya hanjit menancit. Kadang-kadang le tanyo na moden pekun utobang tempat hage yo. Ate ba ule kena peduk rak untuk peduk buku-buku. Sehingga dah peduk Quran inan. Ate tiga-tiga tak balik ule. Tak kedeh ule aki kena tanyo. Ia tu Quran, nya hana adab cik. Nyo yang letak kejadian-kejadian moden-moden orang hana ketuk oleh bagi ban adab mengenal Quran. Ge fikir legoknya menancit. Ku pekun kertas Al-Quran yang terpunyai on mesti perut menan. Dan gengiang mentong. Nyan sang kon Quran lun, kon but lun. Gengiang mentong legoknya. Yang kon but lun. Yang termasuk bak dayah pi menancit, bak ikula. Ada dak kalon. Guru pi hana ketegah, hana ke perintah untuk ucok. Ya. Jadi ke pegah le para ulama, paling bahaya lagi tanyo yang model-model lagi nyo. Kenapa kon? Urang kaji kena keun al-adabu fauqal ilmi. Adabnya di atas ilmu. Nyo tatanyong bak tira urang ke pegahnya contoh pegah le ulama. Contoh. Tira urang hana pekun hang getem bubuk temayang. Tinggal temayang koknya. Tatanyong, "Hai bang, pakon contoh hana temayang?" Buo lu. Lembubut buo. Tapi koknya mentong sikit bahwa semayangnya wajib ada koknya. Kan? Yang bagaimana status hukumnya? Mukmin asi, mukmin maksiat. Sehingga higoknya getut ile dalam neraka, hanya geruang rumah patolan surga. Ubi kada deca. Tapi menyogekeun pakon dalam bahana semayang, hana wajib. Hana wajib tihlu. Nya hana adab orangnya ke hukum agama, hana adab. Hukum je kafir. Kafir. Nekalan ayat Al-Quran inan, lembaran Al-Quran, tipu inan mushaf. Hana necok. Dan tekan yang merasa bahawa yang kon butlun. Dan don padahal don mampu untuk selamatnya. Tapi dengan nada itu Allah nyan panena, membah menan. Sama
sama lembaran Al-Quran dengan kertas-kertas biasa. Tak anggap mana ni tanya. Nyan jid ke kafir. Jadi beda. Na ilmu gohlam tente jid ke ka. Gohlam tente jid kafir. Na ilmu ke bunuh. Hana adab jid kafir. Al-adabu fauqal ilmi. Jelas kan? Yang ke mana je. Jadi baik dah fikir lagi tanya Qurannya, mushafnya saban lagi buku-buku biasa. Tak tipu aju cantik aju tiban yang galak, bapak yang dia aju. Jadi yang lagi tanya tengah yang tengah dah bacanya adab-adab baca Quran. Hana ge pegah belum masalah adab pakiban hotel lagi tanya tak hadapi ge bisa. On Quran yang mesti perlu benar. Hanya pakiban cara ada duduk kitab-kitabnya. Nya letak lah rumah-rumah dia dekat urah tu. Tak pesan ni kau napah saja. Banda tamu rumah orangnya. Nya Quran. Benar. Dumpa nainan. Ka peluk aqua ke satu Quran. Nyan letaknya hana adab model. Nyan perle tak jaga betul. Tu bak kenan. Jadi kon sekedar adab baca Quran, tapi kitanya pakiban cara talak pekeun muamalah berinteraksi dengan Al-Quran. Ya benar. Tak putimang Qurannya nyan yang boleh matuk sini. Nanti betul ji. Nyo katanya kon Quran betul ji nyan. Munyo lagi nyo keun mushaf keun. Mushaf. Madanya ka ke bahasa ro tanyo. Nek keun mushaf hana hidup. Nyo keun Quran kampung ju. Ka ke dah pakai Quran. Yang keun Quran betul ji kalamullah. Ya kun Quran betul je makna je ku kalamullah. Nah ente kalamullah dia bagi pada dua. Nah kalam sifat Allah Taala yang dong ba azali, yang ba zat sifat yang dong ba zat Allah Taala. Nah cik kalam lafzi yang betulnya dalam bentuk wahyu. Yang itunya kepada makna yang ba azali. Ya, yang sifat yang dong ba zat Allah Taala. Jadi manyo munyo Arab mungkin mushaf yang Quran lagi dan nyoman yang kan mushaf. Iban kamu ada ono. Le that wo dia lagi tibin darut ni. Dari bunga hampir teput tinak macam tak kena le. Nyata wai hana kali getnya mana nah sifat yang jais yang lun kirim lun kirim kahana langgo balai beut. Oh, sifat wajib, mustahil dan sifat jaiz bagi Allah. Angkanya kesimpulan dari but dengan Habib Ali yang Habib As-Sagaf kan, Habib Ali As-Sagaf. Jadi yang dimaksud sifat wajib adalah sifat-sifat yang pasti ada dan melekat pada zat Allah Taala. Nyan makna jih yang wajib menurut akal. Wajib menurut akal apa? Bahawa akal mengaku bahawa sifat-sifatnya na ba Allah Taala. Mudong ba zat Allah Taala. Munyo tak pegah lagi tanya hana, hai patihlah akal. Nyan makna sifat wajib, sifat-sifat yang pasti ada dan melekat pada zat Allah. Hingga kapanpun dan tidak sedetik pun sifat-sifat tersebut hilang dari zat Allah. Yaitu bersifat abadi dan terus-terusan. Nyan makna kan sifat yang wajib.
Karena wataikeun sifat yang wajib, sifat yang hanjit hana wajibna. Apa makna wajibna hanjit hana? Abadi. Tabi ji. Sifat abadi dan terus-terusan tanpa pernah hilang walaupun sekejap. Sebagai bukti kesempurnaan Allah Ta'ala. Jadi, nyan tabah wajib bukti karena Allah Ta'ala kan wajib sifat dengan sifat kamalat, sifat jamal, sifat kamal, sifat jalal. Jadi dalam sifat 20-nya dah mengandung nyan mendung. Karena Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat kesempurnaan, sifat kamal. Maka awate tanya yakini Allah Ta'ala kemalon, anak untuk tabah wate Allah Ta'ala kabur. Nya berarti kurang sifat Allah Ta'ala. Trip kurang. Allah Ta'ala gemu sifat dengan sifat kemalan sampai pajan. Hana akan kurang-kurang sempurna penglihatan Allah Ta'ala. Tapi benar. Tapi benar. Allah Ta'ala gemu mendengar Allah Ta'ala apa ke lagi mendengar orangnya untuk tabah wate? Low gitu. Hana sempurna Allah Ta'ala. Maha mendengar Allah Ta'ala sempurna dah hana akan gaduh-gaduh, hana akan kurung-kurung. Yang itu tiga-go kali hana itu again. Nyan untuk menunjuk kepada sifat kesempurnaan Allah Ta'ala. Dan itu nyakan sifat kamal, bukan sifat kamal. Sifat jalan, sifat keagungan, keperkasaan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ngepuji. Yang tun Allah Ta'ala. Yang Allah Ta'ala kena puji alam itu. Yang puji tun. Hana keperkasaan. Tidak ada yang dapat mengalahkan sifat jalal. Jalalnya keagungan dan kemahaperkasaan Allah Ta'ala. Termasuk dalam sifatnya untuk kudrah. Kudrah hinana. Ya, benar. Sifat yang jais. Partner. Adapun sifat jais adalah hal apapun yang Allah kehendaki untuk dilakukan atau untuk tidak dilakukan. Apa makna sifat jais? Sifatnya jitna ba Allah jitan. Artinya apa? Allah Ta'ala pergi kena pujit atau hana kena pujit sesuatu, nak wajib ada koknya. Nak wajib bagi Allah Ta'ala ke pujit sesuatu. Yang berarti munya tak pegah tak etikit dan Allah Ta'ala wajib ke pujit sesuatu, berarti koknya paksa. Maksudnya terpaksa berarti nasabah kekuatan lain yang lebih hebat daripada kekuatan Allah. Jangan syirik lah. Kalau hana tak etikit le berarti hana le wahdaniyah. Hana kamu khalafah dengan wahdaniyah. Kamu lingkar dengan sifat. Al-Gham itu sifat Ghafur, Maha mengampun. Apakah nak wajib Allah Ta'ala ke pengampun tanya? Hana, mesti Allah Ta'ala kena pengampun dia caranya. Jid Tuhan. Atau hana kena pengampun, jid Tuhan. Hanjit, hana tahu paksa Allah Ta'ala. Hanjit tak etika tanya, wajib Allah Ta'ala ke pengampun. Atau wajib Allah Ta'ala hana ke pengampun. Jadi baik tak etika lagi tanya, menurut don dia cari pulang iban. Nyantang wajib ke pengampun oleh Allah Ta'ala. Munya je, Allah Allah kunging jibek pampun dia. Hai. Nyan hana. Jais. Artinya jitan. Kon wajib. Ana wajib. Cuma pekeun yaitu Allah bisa mengampuni, bisa juga tidak. Nyan makna. Sifat ghafurnya hanjit tak inke dak pegah tanya hana. Karena Allah Ta'ala dalam Al-Quran gekun. Innallaha ghafurun itu. Ghafurun rahim itu. Kiman dak pegah tanya Allah Ta'ala, Allah Ta'ala hana sifat ghafur, ghufran, mengampuni. Hana mungkin. Cuma masalah jais sifat. Gepa ampun atau hana gepa ampun, nyan hana wajib bagi jid mentong. Melakukan atau meninggalkan. Ya benar. Ya, jadi nyan ke sebetulnya makna jais menurut akai sih.
Get menanda pemanda tutup dengan doa. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana. Fardudhu ilaina inda ihtiyajina ilaihi. Wa la tunsina bihi abadan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shrah sudurana. Wantaliq bihi lisanana. Wasta'mil bihi abdanana. Wa qawwi bihi azmana. Bihaulika wa quwwatika. Fa innahu la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Karami dengan berkat Nabi Mustafa, cita-cita sampaikan segala dosa ibu bapa guru sajan. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami dengan berkat Nabi Mustafa, cita-cita sampaikan ampun segala dosa ibu bapa guru sajan. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami dengan berkat Nabi Mustafa, cita-cita sampaikan ibu bapa guru sajan. Sallallahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah sallallahu rabbuna fil alamin Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iban jawab mesti ya.